put mi Pretty Don again now. If yuh inna one room wid Pretty Don and Amari, who yuh a come out a room wid? Welcome back, viewers and subscribers. Wagwan, bless up, bless up, first and foremost. A hold on deh wid di latest updates a JA, so subscribe if a yuh first time over yah, so fi nuh miss out. Yeah, people, so as unu can see, wi a go talk bout weh di description a di video seh. And chat and laugh a buzz, mi nah go tell no lie, so see fi unu self now. Back this straight, style it. And mi can't believe seh dat a wah go live up a bloodclaat bed wid Lava. Mi come out a yuh house, little. Come out a yuh house. And mi can go talk to yuh. Mi hear yuh seh, Crispy, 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 or Crispy pon di live. And yuh really tek up yuh 1 hour. Kirby. Kirby pon di live, and yuh really tek up yuh 1 hour. A gi Amari Gully Bop, nah, nuh want back. Gully Bop nuh want dat, yuh know. Lava, mi be honest wid yuh. Yeah. And mi a tell yuh honest truth to God love. Pretty Don, mi a been on no shape, but she shape better than bloodclaat. Sit deh, weh name? Amari. What? Lava, mi give yuh 10,000 right now if yuh kiss Amari. What a something here for it? Amari tattoo. Cause fuck she have inna her forehead. Mi nuh know what she have inna her bloodclaat forehead. So mi just go draw sitting on mi forehead too. As I am, mi mek draw, yuh know. Amari. What size are they? What size are they? Amari. Mi a try calculate di shape and mi nuh see weh mi a try find it. Tek mi last part a maths name. When I find di word answer right. Mi nah lie, shut and laugh a buzz. Yeah. Mi have to seh, mi and Pretty Don bad mind her over blue tick. Wi nuh shine head, Lava. No. Oh. Yuh just get blue tick. And fi a girl weh hot and can bloodclaat speak so. Why yuh deh a hotel and di video go viral when yuh deh pon di bloodclaat roach bed? Round a which part? Weh hotel yuh name? Round a weh hotel name? Which hotel dat? Round a Back Road. I never go Back Road yet, yuh know. When yuh see video, yuh never see one mouth, one roach crawl out a Amari mouth. Never see dat video deh now. Yuh never see roach crawl out a Amari mouth? No. Lava, yuh see yuh? Yuh dog fraid. Lava fraid. Yuh have mi G, Lava fraid. Wi know yuh fraid, Lava. Yuh have mi general. Yuh have mi G, real boss. Yuh sister, yuh sister fraid. Yuh fraid. Yuh nah chat. Listen to me. I am in a well. How many DP 600 who yuh like to tek? Yuh not Amari, I rather die. I rather bloodclaat dead. Yo, listen. Mi nah listen nothing bout Amari. Yuh want walk this man and yuh see yuh seh Gaza youth. Kartel build wid fuckery, no matter what Kartel seh. Kartel build wid fuckery. Yuh see this? Okay. Yuh see this? Why, yuh inna forehead? Yeah. What this mean? Mi nuh know. Weh tattoo inna Amari forehead mean? I forgot what she did tell mi. It mean. So if it mean something, yuh a bloodclaat member. No, it mean something, but she, what yuh call it deh? It mean fool. Amari, yuh a big old 48-year-old fool. And when mi old like yuh, mi nah fool so. And Lava, mi a be honest wid yuh, Lava. Other day, mi hear she a talk bout Beenie. My way. Mi seh, mi see Beenie run. Beenie run go keep bloodclaat party big a jail. Mi seh, Beenie go keep corona party. I seh, watch out. Unu nah lock mi up easy. I gwine keep corona party. And Jamaica gwine fight against mi. Seh, oh, mi a keep party. And unu nah lock mi up. Well, yuh never see it. So true, Amari seh she need him, him go keep party. Di man go keep corona party wid 800 people inna Jamaica and police go fi him. And him never have no problem. Di man seh guilty. Guilty, di man seh. With no explanation. I'm not laughing. Oh, Lord, I'm right. 'Cause mi know weh yuh, weh mi, Amari don't do yuh and that nothing. Mi know Kartel tell di gyal dem seh fi start suck wood. But she never tell Rhino that. Amari a one big bloodclaat Rhino. And Rhino is going, and the next Rhino is going, and Rhino is going, and the Rhino get bigger, and the Rhino mash mouth going, and Rhino going, and Rhino going. Rhino kin over. 'Cause Rhino see bloodclaat bop. And notice, when Vybz Kartel have di gyal dem inna video, mi never see dog with no hyena. Amari mouth look like hyena. Hey, Amari mouth, Amari just look like one zoo. Every bloodclaat animal did deh. Don't pass di place with mi general Pretty Dan. 'Cause no bwoy a road can't diss mi and Pretty Dan here. Only him alone, only she and Lava alone can chat mi. And when di three a wi a talk, she gwine tell mi seh, "Here yuh know seh Lava did a chat yuh." Pretty Dan a my friend. Mi nuh care. No one, all if mi cuss her like a dog, a my friend. Don't ramp with mi. But Pretty woman, Pretty Dan woman hot. True. Amari can't see it. What? Lava, mi a tell yuh something, Lava. Yuh a really go lie down inna bed with bloodclaat confused. Over Pretty Dan end di day. So why are you bringing up? Let me ask you something, because this conversation, I need to talk to you like for 5 minutes. Okay. Why are you fighting against Pretty Dan like that? Every minute we talk, you say Pretty Dan, Pretty Dan. Pretty Dan, this is not in this conversation. Pretty Dan is like a man. So why are you bringing up Pretty Dan name in this conversation over and over again? Because you and Amari have a problem with her. You and Pretty Dan have a problem with Amari. No, I didn't have a problem with Amari. Yes. Every time I see one of Amari video, I have a problem because her mouth just looks stink. And I can't go in stinking place. Just like what you was styling my friend, seh yuh got a public bathroom. And see there? See there? Kartel seh, see General seh, yuh want fuck it. Lava want fuck it. See there? See General seh there. Yo, you see, listen. You hear mi seh to you? Yeah. Listen. When you see something tight from Kartel and look on it. You can't tell me that. Kartel build up with fuckery, my youth. No, you can't tell me that. You want fuck it. From the general seh you want fuck it. Right? Every the general go drop a song tomorrow, seh Lava want fuck Pretty Dan. The whole world a sing it. No, but you never saw. Like not Pretty Dan, Amari. Me, listen to me. The judge. Master, master question. Listen what mi a tell Lava. The last time Amari. I hear sure this, but mi talk. Your friend, I jury and the judge right now. Are you, listen to mi a seh, Lava. Are you here to tell the truth and nothing but the truth and the only truth? Mi ask you a question. You not answer my question. Are you here to tell the truth and nothing but the only truth? The last time Amari over and she Mi rascal, you can't answer a question. She not look good. Lava! Hear what mi a seh. You here to tell the truth, but nothing but the truth and the only truth that God love. Okay. Okay, mi a answer. Yes. Are you here to tell the truth, but nothing but the truth and only truth that God love? Yes. All right then. From 1 to 10, how your feelings high fi Amari? That's me and Amari personal business. From 1 to 10, how your feelings fi Pretty Dan? None. So how you can grade Amari, but you can't grade Pretty Dan? Because that's me and Amari personal business. Let me ask you something. Sometimes you wish Pretty Dan was a woman. Don't, because I don't know what Pretty Dan is. Sometimes you wish Pretty Dan was a woman because the relationship weh you and Pretty Dan have, you know. Come like you wish sometimes Pretty Dan was a woman, you know. So Amari, Amari just a laugh off of you. Mi ask you a question. The last time Amari over and she take off her, and she take off her AC, Amari not sexy to you? Amari look like one drummer roach. You is a hater. You is a hater. Amari look like when the barrel dem there. Amari look like when the barrel dem down a Montego Bay bath. And nobody nah go fi dem. And dem bend up. And dem carry dem go a poorhouse. Amari nuh have no sex appeal. You is a hater. You is a hater. You can't tell mi seh Amari nuh look sexy. Amari don't have no sex appeal. Okay. You understand? Okay. Amari is a bloodclaat drum weh bend up. Okay. Amari can't turn mi on. If mi see mi, I turn up fi Amari. I turn on the stove and bake it. So mi ask yuh a question. Mi seh if mi would turn up fi Amari now, mi turn on the bloodclaat stove and throw myself on it. Okay. Kartel and Six Boss and the artist dem weh mi listen to never teach mi fi look ugly gyal. Yuh nuh see left Gully Bop? About four different man him gone to. Mi nuh want that. I'm gonna call Amari right now. Go and go call the rubbish. Okay.